Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan ta nelihin pen ningkan sam kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini labangso video along nanglitum langpon-ik longji lake Ser Production ahin pen non penang an Karbi lun amarjan kimi klangpon-ikji do. Lasi labangso video along ilitum labangso video do-an aputhak ilitum labangso video along chethanpon-ik sinang. Lapen ke labangso video do-an angbong pen nanglitum kolobangso alunjir karjusi ning chingsap-ik nai lo comment section along pachinipon-ik tha. Tangte pini avideo pangchengpon-iklonang. I can fly. Ser Production ahin pen kasonseponji non Karbi lun amarjan kimi do-an amen lake Hirjume. Hirjume pajirlo de kai jingthi poche sonse thirklok po de somdun peme. Labangso alunjir kelun alunsepo alunsepi atum amen lake Karbi Anglong pen nongnam chetangklong manpeng kedo mate hasi kejumena alunsepi, lunsepi Akangsha Enghipi, lapen ke Karbi Anglong pen nongnam chetangklong manpeng kedo mate hasi kejumena alunsepo, lunsepo Sonjit Ronghang. Labangso lun amarjan along cheparjanponji abangphu abangphi atum lake akehaipi Malin Tissopi, akehai Gautam Terang, akehai Jirsong Taro, lapen ke akehaipi Rupjili Lekthepi. Rahi. Nangchini un ma kanghon, ahok acharnam do nangphan, itum la angbong, rahi kachedon bino. Labangso alunjir kelun alunsepo alunsepi atum amen lake Karbi Anglong pen nongnam chetangklong manpeng kedo mate hasi kejumena alunsepo alunsepi atum, lunsepo Chingbai Tisso, lapen ke lunsepi Jyoti Terangpi. Labangso lun amarjan along cheparjanponji abangphu abangphi atum lake akehaipi Kiron Engtipi, lapen ke akehai Gautam Terang. Manai Alongripi. Rani nangturing langka chithing liri je-ot pring. Harlong kachiri bili riche kipri. Labangso alunjir kelun alunsepo amen lake Karbi Anglong pen nongnam chetangklong manpeng kedo mate Karbi alunjir kelun theknei hasi kejumena alunsepo, lunsepo Bijoy Lekthe. Labangso lun amarjan along cheparjanponji abangphu abangphi atum lake akehai Dhorom Singnar, lapen ke akehaipi Mirmili Hansepi. Jamborong. Dong jarong buka chingdi alon kuan ke dopi, rasek lok pene seng veche. Labangso alunjir kelun alunsepo amen lake Karbi Anglong pen nongnam chetangklong manpeng kedo mate hasi kejumena alunsepo, lunsepo Samson Engti. Labangso lun amarjan along cheparjanponji abangphu abangphi atum amen lake akehai Joyram Bey, lapen ke akehaipi Mirmili Hansepi. Tampijuk. Labangso alunjir kelun alunsepo amen lake Karbi Anglong pen nongnam chetangklong manpeng kedo mate Karbi alunjir kelun theknei alunsepo, lunsepo Bijoy Lekthe. Labangso lun amarjan along cheparjanponji abangphi lake akehaipi Malin Tissopi. Lapen ke labangso lun amarjan along aphan actor abangke non anta pachinipon-ik-e lang. Ilitum kadokave sitame labangso lun amarjan do-an ilitum Ser Production YouTube channel along langpon-ik long daprangpo. Alunjir do-an sitame arju-ik mepikpik. Lapen ke video sitame lang-ik mesenji. Video lang mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak video kelangpon longverji aphan nelitum channel aphan kanghon pen subscribe ponpo pusi ning chethelo. Tangte pini video ke pu-an-ik avelo. Kardom.